Tabuk bisingo tamung thango nukha da. Ha? Chini bubagra kok samang samang se Delhi ni telephone phaio kha. Kwpal pilanda. Ha? Tangkuma kwpal pilanda lono orma khodai chang chang. Amit Shah. Amit Shah. Phone khalai kha bubagra no tabuk. Nang phase phaikhe di. Yang khe tamo kha miya Manik Saha thangkha musuk bwchwlwi. Thang sayo khuna Tiprasa thansa wngmai khe boromona jaga chakliya. Ha? Omono nugui nai highway road block wng thangkha. Wansana thana phai kosto wngnai. Boni ri ri hinkhe sidi ni ri ni ta ma thang khuna la. Hingke abo koi bar thokor ma kalai khe hano. O thaijing mic sanai rok ang kwbangma muchungo. Bubagra ta thani ni mana khai nang hai se. Bo thai tongo thik. Waisa waini waitham waibrwi waidok thangkha bwle. Tei wai bwswk bori hinjagwi bo aro chengra khaijak muchungba. Ha? Ang microphone swngnani ang thang manliya borok kwbangma bagwi. Ang bo sa suya bai hindi mamle. Kwphanai ta. Ang bisa bujiting bujitangnai jat khe. Tamo khe phaka khe suranai tamo khe khampoto. Bo khampoto se muchung bwchwlwi. Bo rampoto ya. Kham khe tam khe pungo. Dagini alka, pungnai alka wng tongkha bo haram jata. Ba wansa dagi dagi pung tongkha ta kho. Tei jaga kwrwi kha bo. Tei chengta khlaiya jaga kwrwi kha bo bubagra. Mo chengta da. Musuk bwchwlwi khomra tongkha phai de building oro. Mo chengra da. Mo chek chengra da. Sara Tripura ni borok phai kuthumjak o laharo. Mo chengra da hinwi tongo bar tongo tung tung quarter achugwi. Hunger strike rosai de nakha. Tamni rosanani rosaya. A monjong monjong tongnai bubagra tini thangnai dora khe bo sarikha phainai tamo wngkha hinkhe bar tongo sawnai orono aro je solution wngo orono bo sakhlai khwnanani haikhe srai srai sajak le media rok. Tini borok kuthum mani abo unlimited. Abo oro 20,000, 30,000 ni kebo thaimya abo. Except norok jodi drone bai jodi chagwi nai naikhe khe saimani abo bwswk hajar, bwswk lakh kakha. Abo goni mai amo. Embru hai jogo, embru hai. Tini embru. Hamana hasana jagra no nai nai obosta tamo tongkha. Abo jogo phako khe. Phaising tai thangai de tong na bomo hai. Kasi kokborok khe chotutwi. Mante twi, tei kisisa baki. A kisisa ono chwngno thwng tongo musuk bwchwlwi rok. Oma samangni Tiprasa neta, borokno tongli bangkati khebesa porjonto. Chwng khna declare manglai se. Asike jolikha. O ma samangni neta tongma bai. Tini sini o mante kwlai tongo. Chotutwi tongoni borok kwlai tongo. Chwng tang bagwi mai se tini ekra phai nangma. Chwng tongthokwi da phai. Tongthokwi da phai, o patal kinyam. Nwng tam manjak bwskang hai jang mai. Mosa chokro twi chokro khawa nai je. Tam manjak hai jang mai. Khomla tongkha phaidi. Bisram unda phan phaidi, mandai phan phaidi. Ano nungla jekhane jekhane. Waisi khe nono gadang mura bairo khe riman maya no naya nai je. Belai cheng thangkha. Mo hai borokno. Dui ali, tin ali bwtharwi haba phopano Tiprasa bwkhwnai twngsakjak phano khoti wngya. Khoti wngya je. Borok derari dol tini. Borok khe o buk khalai galak da. O Greater Tipraland, o more power, more fund, direct fund hinkhe borok khe buk khalai galak da bo. Borok khe Tiprasa bwsaya da. Borok Tiprasa bwsang na le, Patal Kanya bo bukung barang na le, a Khampoto bo bukung barang na le, ha? Bo khe Agartala tong manai, ukul bwskang police twi darkar twi nai. Jibono ta se dibono, a wansa i budul bai kwphajagan nang khunu thabo. Lik chomli rokon kwphajagan nai de. I budul bai khunu thabo rwi le, swi gari nangi, bari nangi thima ingane. Te bisi din kiri hai je. Naitugwi tikhlai sinai Tiprasa tei aswk kirimung kiriliya. Tiprasa tamo tei bai tongo, abo ni bai tongo. Ani bu CRP kongle kokthang ano sikang. Ano kogi seng bwthare. Aswk khe thiding phaijak. Ani mung NK Debbarma. Boroni wngkha? Bisramganj ni. Sini nagri kam khe.